Textar tiddukla Tasuta Tatrart n At Yesɛed, i d-yennulfan ala sin wagguren tura, textar ass n 24 yebrir-agi akken ad d-tessemlil imezdaɣ d yidles d umezruy, ladɣa ayen icudden ar umulli wis 35 n tefsut imaziɣen akked umulli wis 14 n tefsut taberkant. Ilmend n waya, thegga-d yiwen n leqdic yebnan ɣef yiwen usarag i d-iqeddem Arezqi Ɛebbuṭ, yiwen umeɣnas ameḥbus n tefsut n 80. I 80-nni, nuder-d tamaziɣt, lɣaci yettwaḥebsen, lɣaci yettewten, ass-agi, la 35 n ssna après, ala nettmeslay i lakul deg uɣerbaz n ddewla n Lezzayer. Deux différences entre l'affaire des Post-Allemands, dite des Post-Allemands, l'affaire Moudjahid, akked Ɛemruṭ. La différence, c'est que la première, on a utilisé la violence. Dans la deuxième, on a utilisé des moyens pacifiques, la manifestation pacifique. Donc, le fait qu'en 76, la population n'a pas suivi ceux qui ont été arrêtés dans ce cadre-là, voilà le résultat. Perpète, 20 ans, condamné à mort, et j'en passe. Nekkni, parce que la population était derrière nous, et à ce titre, quelle que soit la cause, mačči seulement la cause. Anda i ulac la solidarité, anda i ulac amɛiwen, ur yezmir ara ad ilint les victoires. Akken d-yella diɣenni di leqdic-agi-nni yiwet temzikkent i d-yewwin ɣef ttawilat iqdimen icudden ɣer temɛict neɣ tudert n Uqbayli. Iswi n tdukli-nneɣ deg-s d tadukli n taddart, c'est l'union, d tagi d tadukli. Tis snat, ad nexdem aṭas les activités d-nhegga, ɛeddan iseggasen n tesɛinat, les années 90, anda nesɛa rebɛa les associations, rebɛa tdukliwin, asmi yeǧhed le mouvement. Iɛedda yiwen lweqt, les années 2000, yella d le vide. C'est un vide, un grand vide, ulac aucune activité. Ruḥent akk tdukliwin-nni? Tidukliwin akk ḥebsent. Wid i tent-iqeddcen, amur ameqqran ffɣen i merra, wa ɣer Fransa, wa ɣer Kanada. Iɛedda les années 2000 d le vide. Bda-d imir tuɣal-d tdukli-agi, tella yiwet tadukli n waddal, le sport, tella tayeḍ i uksarin diɣen, d tadukli tadelsant. Texleq-d ǧwahi n 2009 neɣ 2010. Nwala, neqqim akk akkagi s ilmeẓyen, nenna-yas acuɣer ur d-nettarra ara le mouvement-agi n zik. Nemsefham, nemlal, voilà, nexdem-d, nfici-d. Imir-nni nexleq-d tadukli-agi, mi nsemma tadukli tadelsant Tasuta Tatrart, c'est la nouvelle génération. Wigi d-ttenkaren akkagini, nebɣa ad sen-neṭṭef afus, ad nili yid-sen, akken ad d-yuɣal leqdic-nni n zik, ad d-yuɣal, voilà, ad d-yuɣal sser ar taddart n At Yesɛid. Acḥal aya ulac leqdic yecban wagini. Ass-agi aql-aɣ nruḥ-d dagini s Tasuta Tatrart n At Yesɛid. C'est une nouvelle association i d-nekra il y a juste 2 mois. Cehrayen ayagi i d-tlul. Nebɣa ad s-id-nerr zzin-is i taddart-nneɣ, ad s-id-nerr zzin-is akk i teqbaylit, akk i Iqbayliyen, akk d Imaziɣen du monde entier. Taddart n At Yesɛed tettumɣur am tudrin merra di tmurt n Leqbayel, tajmaɛt-ines tuɣal ar leqhawi, anda dduminu d yiwen n lɛeb i yessemliliyen imeqqranen d imecṭaḥ, d yiwen n lɛeb i d-yuɣalen s waṭas. Wagi d jeddi. Jeddi acḥal ay yemmut, waḥed 35 ans ay yemmut. Wagi kan yettqaḍa. Ah oui, ah. At Yesɛed d yiwet n taddart i yettwassnen si zik-nni s yiɣriben i tesɛa s waṭas. Tettwassen diɣenni s lebni atrar neɣ moderne i d-ittalin deg wakal-is, u diɣen tettwassen s tnaṣlit-ines, imi ar tura tulawin ara d-yemlil win ara d-iɛeddin i tnaṣfa-ines, Tanaṣfa anda iɛedda yiwen ubrid yettawin deg Iɛeẓẓugen ama d tama n Buzgan, ad d-temlilem tulawin mazal-itent tteddunt s lfuḍat akked tqendyar n Leqbayel. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu. Ini-d azul. Ça va. Ɛeggeḍ mliḥ.